Masxassa. Qafar kekayih duulat kana Harsiisa Almassa kaddali Xajji Awwal Qarbay aysa ciitaki 2023 buqurati kufni yabim. Qafar kekayih duulatak magaaladda Doske disineb biiroy 10 marxaq guurittetan tifiqukoy ayyuntah madaddaarasinni ay fafaxayuk geytintahtnimi qaddowtim. Qafarak manga Qafarrattimah televizhinne katatak geytinta micitobkoy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siin karxukoy dhaagulli siin illihtaniyyo Maxamed Cabdu Cimbo dhaagu fanahay gaxiyyo. Qafar kekayih duulat kana Harsiisa Almassa kaddali Xajji Awwal Qarbay aysa ciitih daqarke 2023 buqurati gufni yabim. Adda fokot Idris Maxamed nihdayo sili. Qafara gatih rakakayih duulatak kayin Harsiisa Almassa kaddali Xajji Awwal Qarbay aysa ciitake 2023 buquret taamomiti gufni yabim. Baadho 133 madaqadda garaaqih daxayrih ke xarbi gammiki rakakay 133 daddos taamomi diggoysaanam ke qabalalay daxrisenih yanin konnabnay dhooquluy diggoysaanamih taamay diggoysakay sirray buqure ke kalahay tanihtan buquret taamomi edde tanihtan xaddo wagittamih hadaf lehtan gufne kinnih tanimi Qafara gatih rakakayih duulat kayin Harsiisa Almassa kaddali Xajji Awwal Qarbay qaddoysem. Scaling up yan gibrinnal baqqa inqadda baqqa daloot geyte baraakodi Asfaw fiddis nu gagmo xarin baqqa. Toy sabbata away maxayana wayn Qafara kadxelliyo. Boolal sinni dareemaanama. Boolal sinni dareemaanama me. Boolal sinni dareemaanan gaxta. Badil sinni dareemaanan gaxta kan. Maxayne. Kulli nu mumkinna inni dhoocu baqqa inni nafsi kayseyyo, inni buda kayseyyo yan fadinta. Numi issi nafsi kayseyyo fadinta. Issi buda kayseyyo numi kina numi hinna khalas. Issi buda kayseyyo numi hinna. Ta taama diggoysakay dhooquluy taysehtan maddartiino akaha yaallen innahay hangi axayukuy taamitaanam faddintamay Massakaddali Xajji Awwal Qarbay yisdigem. Maddurdatal faddinta maxayinte. Awayye xarbi lusa hinna diyakkim. Awayye xarbi lusa makkalin. Xarbi deradam. Deeti herata xarbi makkalin. Awayye xarbi caalamal teknoloji xarbi. Teknoloji kaadu ekonomi malino aka koktamate. Ankek tet baxta. Takennuku tubuk. Mango kok dhalto wacdi, muuz kok dhala wacdi, burtukaan kok dhala wacdi, hakin avocado kok dhala wacdi, hakin dhalto wacdi. Tara. An xoor daabisaana me, xoor daabise me may taade. Ethiopia kin kadda. Massakaddali Xajji Awwal Qarbay 400 daqarke aysa ciitih daqar tabih yanihan gufney nabam rufaken hayteh tanimey ayyunte dhaadhike miraaxiney qaddoysam. Adda fakotur kinnih Idris Maxamed nihdayo sili. Massakaddali Xajji Awwal Qarbay aysa ciitake 400tu yabeh yanihan gufney barsale gurral yablenih yaninimi aysa ciitake 400kuy badha barsalehtan ayyunte dhaadhike miraaxinuy tisdigem. Awwal Qarba awaynil yabeh yanihan gufni axay daxgeynihnan gufni hinna. Se cadayti abbutanah gaxxaxe wacdi, se sacbi fana culamay shukracta fari wacdi. Asa kusuku ellamat kuma xsinala kulli kellimat eddanin anke wagita kimitihi. Anu Awwal Qarba laxammayyu Awwal Qarba tasa kusuk eddemetenal kaadu, sacbi kaadu micinal kahimetemi, sacal yablih ya wacdi yayse. Sacbi, sacal mulku hiyyaki, tunnal yayse. Kaada saku, nadda mehi, nadda culli, asa kammehan Awwal Qarbahanu gadda gaxsa. Massakaddali sacal Xajji Awwal 400 daqarara barabarsale buqure takku hinna kaadu, buqure luddal takkeh tanihtan taamu, barabarsalehtan taamumi, asaku gufne dabak maaxsine. Takka imaya gufne dabak maaxsinimi dubuk inkilu dahinnayi buqure innahna wacdi, xarammiru. Ele nay darrennay, ni derreksa baarot distribution labnannay. Abnahnan distribution kaadu, xaddo maadah gide, elle hanawisnah innay, inkihi gufne dabak maaxsine. Qafara gatih rakakayaka, na Harsiisa Cala Xajji Awwal Qarba 400 daqar yabeh yanihan gufne, barsalehi, barsaleh tanihtan gufneyi, barsah nableh harxehi, kah nablemik sababa, inakik barsaluku cidaddo waksisah tanihtan xiiloy, buqure, cidaddo maxa tarawah taninna wacdi buqurey, Hinnam kaadu tanih tan kalah tan bu'uri raka annih barabar saleh tan mangot eneki, burtukaan eneki, kalah tanih tan kaadu sinde bu'uri kaadu aksiisa kay. Barabar saleh tanih tan arooḥat beh enihtan gufne. Kaddaam assakat leh tanih tan gufne kinnih yaanamay. Cundaane taake Sayyooh Eglaali barabar saleh tan bu'uret taamoomi abaanah yaninili dalu ge aggeytimaanah yaninimi caddoysen. Dimmiri Orobbey away gabakak cusubih kalleh yaliyooh yaanama tuutuk. Wuh kadrih kaadu yoolih kaaduna abteh tanih tan ummattay kaadu abteh tanih yaanamay dabxen waqtit ciduna nanihna maacu kaadu bu'uri lakak nanih yaanama taamal. Daro tekkeki, basal tekkeki, wonna wonna ciduna nanihna darciki, agurul bu'uri lakak nanih yaanama. Woysa kadda raxmat radeemi sabbatla, ama caysusa kakannal musiginnoy, kinikka beh ama hakaysusuk teehi. Nehi away dalay ne cemmisa. Ḥagay taway cemmiselin ḥarsi ḥagayay daleh. Daleh. Boolak coy hinna bankil hayya hayne. Manak bataaminna. Ye wohu boolal fikak haynemi. Wooti kak hayne, genah nan ḥatumannu kaak culusna. Ye toy sarraanayi. Ne diseenimi hiininnimi. Mi fincisinno gabal digga hayna. Cafar rakakayh doolatakay magaalat Daddoske disneena biiroy marḥa guuritteta antificukoy ayyuntahay madaddaara sinnih tanih tan ayfafaḥayuk geytintah tanimi caddowtem. Bar laddaffukot Axmed Adam Casir mucuneh dayoysele. Cafar rakakayh doolatak magaalat Daddoske disne biiro barabar saleh tan taamoomi casri teknoloji tantificuk abbinos aggeytimaanah yaninimi yasḥassen. Rakakayak magaalat Daddoske disne biiro riiformi lakal cemmisseh tanih tan taamoomi keddak teena casri teknoloji tantificukoy oytima buuri siiratay tonnah kaadu ardi gaddih loowoke ikoytiinimay sacarrah taamoomi kalah kaadu mihrat leelah oytih mabbuur siirat waksiisaakay yeyeceenih yanin software tantificuk ayyunti madaddaara sinnih anay faafakah gah yaninnah abeenih geytimaanah yaninimi rakakayak magaalat Daddoske disne biiro sacal injineer Axmed Nuuru caddosem. Website hinnam kaaduk design addat kaadu lasaka, project management software hinnam kaaduk regulatory directory addat kaadu lasaka, construction license software hinnam kaaduk siyadayti gaddi addala human resource software hinnam kaaduk finance directory addat kaadu lasaka, asset management inventory software create abbaaneh wo software ta kulli directory addat tanih tan mihrat leela ayfafat culluhu aydakaakan akaabeetannaha taama cemmisnehi nammal fike tamanke kunu booluk booluk gabakak kallahaynehi aydakaakanat akaknanihi ayyami hadda taamat kak cullanihi kulli departmenti taamat dabalehi yaanami ḥaddulu nanihi macnaha teknoloji yantificmenihi nimi wayaniha waqti lugginnan faddintaami sabbatla casri luggennuhu baaro ḥadduli miti ya milaagu teenay inki taqwaam kaaduk institutional building awan dacama inki structure taqwaamaka darajat misoysa wacdi. Hegge laka working environment bicsa wacdi. Sida xuu kaadu lasaka information system kaka yanih yanihan casri luggennuhu teknoloji tantifacamuku sissuku kaaduku ummatta sissik ayfaf akah geytannay wo uma gersit kaadu lasaka daggo akah gerannaha barsalehan duurit. Digiraami sabbatala naharsin kakabne racte suktem teknoloji ke innovation yantificmen kinnim sabbatala wuhu asaacati booluk boola raxat hayya haynihi kulli software si tuddici kakli macnaha. Milaagi lakal biiro bixisseh tanih tan casri teknoloji tantificuk design massoosoy kattatke abbinos directorateke may sacarrah ayfaafay fantenaanil ummatta duddaleh tan ayfaafaytta way widdirat ge aggeytintah tanimi yaabisneh nan director way mihrat leelay tasḥassem. Kulli projectihi ID naḥeeh yaanama. ID naḥeenna wacdina biiro ḥaddimnal kurna wo ID teetay, wo naḥeeh nan ID. Adxe wacdi caafiyat biiroh le ID naḥeeh, timirt biiroh le ID naḥeeh, urban and construction biiroh le ID naḥeeh. Ninnah taamittah tanih tan client teetaha, kulli biiroora issi ID leeh yaanamay. Tokki client nim yani, contractor yani, zoon yani, warada tani, tokkik wo site le yani yan qabale fanah yani yaanama. Tokkiki project type fannamaati wacdi, a projecti cusba disonna, hinna maintenance yaanan kaadu daffeytan faddintaama sabbatal. Maintenance tekek maintenance, cusba diso tekek cusba diso yaanan daffeyta. Acrili sugi hininnala fayluwa may tukak musiginnay, wo fayluwa missoysaana makkaddi, Arisih gudda fa wonnah tanil luks geh. File kaadu faddintan kaak kibbak mos iginnuh. Fadah manu haydaadu kaak faddimah yani naga kaak kibbimak mos iginna. Torotak akkibaanamay, abakra akka geynuh, abakra gellabanih hinnal ḥaagedil, sissiguk ak fadam oyti, elli faddimannal mos iginnay, a wacdi teknoloji casr illih geddahtan teknoloji tugahtiki, torotak akkibeni, torotan nambar mango biiro raddal ma geytima, se dayti ḥaylih, torotak kibbenuh, kuturuk akkibaanam mos iginna. Ahan, wo file-ik buk hayneh, file elli faddintah taninnal, amo isinnam, kuturuk akkibba hayneh. Naḥeh nanih nan IFAFA, construction license ke, contractor sumca ke, consultancy naḥeh nanih. Hard copy taami taqsugneh nanih. A Cafar al inna tah tanihtan contractor itteh migaacay, ma sumca loonu, ma ḥaddo loonu mo. Gabah aqtubuku wo gidi akkeh yammari. Ma mari ascas sababeh yanimi, ma mari cusba sumca yayyaaceh yanimi. Tacabak sugneh, mango waqtinek biyak sugteh. Toh kamakkacuku, ak bahneh nanih nan system ili, kullu sumca online il ḥulussa haynah, waqtinek bekkak dogo waqti addat badis nudutnah nanih. Cusbam ilaage baahemih, yabaateh yana customer kaaduku, edde ruffaya hay, nanu kaadu customer edde ruffaya nan taamaha, sissiguk tolle takkennah kerrufto, durufto kahkinnimi sabbatara, ala cusbam ilaagek baahemiki tiyakkenah yanama. Dokumenti inki ḥaddulanimi sabbatara edde tanikkey, kinni file-ey, elle fakkimekkey, elle taamitakkey, site-inkihi, faddiman ḥaddunki computer el dafin tana tini tana maxay, away, hununu, dumakin dabxah maxata mulli awadi, dubu ko dokumentik migac ḥulsanam away. Ḥulussa hawa helallo ḥasana yeneki ḥasana, kolomek magdi tani free, free hatto kolomulu yani hiyanam okkel dafinah tanimi. Kutur tekkeki, kutur kaakayay, kaak migac kaaduku, site illeh migacke, kay migac barsi illeke, kay migacke, kaak site illeh migac illahay, kay kutur illeh ḥulussa wacdi, kolomek akketeneki, kinni kole wokkel yay bulle. Wo hiyanamay dabxah way tayse hiyanama macna. Samara haddal geytintat tanihtan caafiyat fanteenay dawatat tacbiyey yamballeh yanimey Samara ke Loogiya kay daylah timeteh tanihtan ayyunte daadi caddossem. Adda fokkot Idris Carabun hidayoysele. Samarah addalay geytintah tanihtan caafiyat fanteenalay diwaatah ḥadduluy tacbi yambulleh yanimey Samara ke Dariifa kay daylah timeteh tanihtan ayyunte eddaadi caddossem. Tama caafiyat fanteenah addalay tanin faddimakay taneh tanihtan diwaatay tama gasoh addal ane waytah taninke ane waytah tanihtan diwaatay rok daamita adḥukuy warakit ken yaktubenih wacdi kaadukuy tama diwaatay kaddamay kenal osag geytintah taninke tonnah kaadukuy mehrat lila le waqtil ḥule waytaamih tacbi yanih yanimey yaabisinah nan ayyunte eddaadi sittallak lehi tesḥessem. Wo dawah araḥ gedheniki, dawah araḥ alqaalih tani, rok daamanan fadheniki, kadda qalalih tani, akkeli mangomu geytimo waytamis tani sabbataha, akkel fadditintah tan ḥaagida, bixisanan fadditintah. Wokkel gedda yeniki, wokkel kadda lakcu, wo lakcu sini makak bahtakki madi, wonna hiyan tacbi yanimi sabbataha, wo ḥaagida nema suseni kadda miceh hiyan. IFAFA kadda tacbilinik leh hiyanama. Maxahay cunda marittetaha gersin hunne wo ko cunsur bexin kenteki, farmasi daamintah yana hay tonnah nuduban macna. Agar mangi tonnah ruban, cunda maritteta tonnah rubana yanama. Namme hatto wokkel surubba magideh tani, 120 nake koole birrikah tanin kaadu wo surubba bara. Wo ko surubba kena hini hinte. Kaadu dawakka yina takkeki warakitotku bunihenihi farmasi daamita adḥuku ne rubanahay, ummata tonna rubanahay, dawahay IFAFA tonna lehi dafak, dawa lekabuku tacbi yanih, dakatir lekabuku kaadu laysa maxa dakatir tanihimma, wo faddima hinihan saaco to wala geytima dan nukkaad. Marmara baha wak marmara geelal kattaataanah diwaata. Dacaanama tabaanah lecewaanamakay irossina rubaanah. Wininnih maabinno, cabali marmaranih maabinno, nafti isseroni tabbehini, woh daynanih makkinne. Tonnah kaadukuy Samara kay caafiyat fanteenalay sissik cokolih mehrat lihiyan gifta Siraaj Xummad kaadukuy tama fanteenah gasoh addalay emergency adḥi biyakitakay tamaateh tanihtan marittey edde kacalisaaneh le ane waytah tanimey caddoysem. Nesenihan tacbi deemannu material edde kacalisnanalli. Kaadu tubboyu edde ḥayyi haynihi yanihan ḥaagid edde bixisilande le afakay le cimbotakumin faddintam maxa emergency kenim sabbiti. Wo habnahna wacdi le tahayyi haynaha kacalis haynaha wo kodirilla tanih tanih tanim habna. Tacdi le tacbilino kedah kaadu diwa ka ane waytahtan diwa tani. Ane waytahtan diwa kaddan decewaanamaha yakkili batinal diwaataku ane waytah tanimi neh rubaana faddinta. Samrakay caafifat fanteenakay Qiggila medical director yan Giftayaasin Cusbaanay ummattay ugusseh tanih tan diwaatat tacbittey yan tacbitakkay immeyay ummattay olsak tamaateh tanimil kaadukuy diwaata dewuk tambidemih tacbiyanih yaninkem tama gasoh addalay taamitah tanih tan mihratlelay isinih daqaanamalay taamitak geytimaanah yaninke barsalukuy kenik daga takkeh tanih tan caagideyay tamah kaadukuy diwaatay lekke gasoh caagiday wagitah yan dagaray callakah eqem faddintah tanimiy diggoysem. Dawaata caagida tugahteki dawaata macnaha limmosna. Daannah nanih nan saacta macnaha health care finance culinta, ninne culinta adde daannamay mangi xeena biiro geynalinoh ummey. Woh kaadu wakti faddah wakti elle daamaanah yanihi. Wo wakti daannah ammay macnaha waya Samaral sihadaytu kanih yanih cadada nanu estimate abnih yanih cadad hinna. Sinama mangoh tanih tan baaduku dufutteh timmiteh tanih tan baadu. Yakteyna Samara. To hisabbataha nanu kah nu guudeh nanimik nanu sidi calsah nu suxbeh nanih nan dawaata alsad gabanih kalta. Dawaatak culsewayti hinna itanim. Wo nanu baahnah gideke sinam cadadnih missoyih intam. Duty saacata yaanah yaninimi normal saacatak waya baxra saacatay taama beyni taamintan faddintah yaka iroh taamitah yanih ammar. To normal saacatak iroh yanih yan saacata macnah borgiranka hewce taamitah yanih ammareni. Le tacbi, gaso tacbi, dawaata tacbi, callineh kakkicenik faddintah. Samaralogi magaalah deeniskuy caafifat kutibdhokay saqalah yan Gifta Maxmud Ibraahim tama caagida waksiisakay ille caddoysah yan innalay. Caafifat fanteenal ugussinih yanin isroora, nummak gitat tanih tan isroora maxay dayoysi tacbi hinna tanimi deyih gaba kaltama. Maxay caafifat fanteena issi culintake magaala Diinisoli gabu kaaduk dogo bajeti. Taama saacat kaaduku duty saacat faddintah tan mihrat leela elle gaxta, mango ummatta ayfaafay elle tamaateh tan caafet mihrat leela kulli saacat ayfaafay arxal suggate ummatta ayfaafay kaatexenna. Abaanami taama tekkemi sabbata caafet mihrat leela ay dudda lehiyya arxal geytintah hiyyaanama. Badaabar saliya way leek cimmisnahna wacdi caafet fanteenani dibuk hinneya magaala caddonnama magaala caddolu leet tacbiyanimiki naadgehi. Laakini magaala Diinisoke Cafar Rakaakay doolat muhimmataka cuyya haytehi way bixisah tan kadda project. Insha Allah sidi calsa kodi gabak inohnan information li atacbi callige lehiyyaanama. Tanimi aaloota hinnamaya medical equipment nummaha emergency dibuk hinneya badaabar sali. Pharmacy haddal, laboratory haddal, OPD, kalah tan kaaduku, ayfaafe arooxala, MCH inonti ille dhaltah tan cari haddala. Insha Allah, missoy lehiyyaanami. Gaso tacbi, agabuk caafet ayfaafay taxe, laakini gaso alle wayteki, isi sihi dalkata tursah tan, nadaafata tacbi leh tan. Hinnama saytunani tacbi leh tan caafeti fanteenani. Akki waytarra camali gaso alle wayteki, Samara caafeti fanteena laakini, udih tonna kaaduk, insha Allah. Ayrokteena, tetbic Samara geennom mablalinomu, akah tubileninnaha dabbaala tacbi, elle aninnalen. Dabbaalani xaamara geenehe wokkel. Taamat yanini. Awsirasi dintok sifrat daqaarakay bucuure taamoome baggeytintah tanih tan daxarsittoh deenay Asid Micima Bittoh eglake sifrat daqaarakay saqay bucuureke ginok gaddeh kutbeh buray keena habtah tanih tan cokolutoy daluleh tanih tan taamoome ya baggeytimaanah yanimi caddoysen. Adda fokot urikinnih Idris Maxamed nih dayoysele. Cafar Agatih Rakaakayih doolatakay sifrat daqaaralay badaabar saleh tanih tan bucuure heddaadili yangagayyukuy geytintah tan daxarsittoh deenay Asida Micima Bittoh eglake daqaarakay saqay bucuureke ginok gaddih maktabay keenihi abteh tanih tan cokolutoy badaabar saleh tan tuddi cedde geenih yaninimi caddoysen. Wooro barad wacdi tasaaku akke kaddat baya daroytaanele, yakmen daroytaanele, cululuh rabtareytah tudic caalaytaanale missabbataha tunnalfaat. Barkeel coktuytuy bucuureke daffiyaanama kaa bucuurita. Taway tuwa saqaaluh tette bucuureki saci awayati aaloc bisollo cinek immare saaku xalosa way timmare bisollo cinek timmare nu bucuure masigidnu. Sarra nu bucuure wacdi xalosa way ehna wacdi ma laak nu bucuure kooriswa. Ed lahi taamay nu bucuure taway robar dih xarra. Tamah tete alxamdulillah geenih macana. Wadi hiyya mali siyaadayti. Nanu wayay manginoh wa aral takkih aral takku manginoh macana. Tuwa nu minkih fadha. Barkeel coktuytuy daffeynake ugutuktuytuy. Woy sarratanimi sinnim abtaanam falfalinkinnimi sabbataha raqatom matta bucuure tanu buletamu abtaggidihi daffee waytayya. Sifrat daqaarakai saqaay buqre ke ginok gaddih maktabakai mihrat leh yan Gifta Wagris Cali keenih abeenih yanin cokolutuy tuddiqi gi aggeytim maanah yanin warsem. Zarar keen cateeni, Kaafari gammih kaadu keen cateeni, kaadu kalah tanimih kaadu kafuuti ki duumamil keen cateeni, zarar kaadu keen cateeni. Bas tasaaku tam akke gufussa henu sunuy keenik raqah taamah way kaadu keen issirnaamaha. Sarrah nih aboonu ani projektit keen yascubeenimih cusba sanatala. Aka kulli keli baqqa way sunuy abeenih yanin buqre kaadu gabata baanamah sababala trakter tenik keenik worada ligamti issirnu issirna hudih bihatani kilili kaadu trakter caagidi nih yableenim miceehin. Yasiida mice mabitto heglakai koobaahiseenah yan Gifta Maxammad Adana sifrat daqaaralai geytintah tan buqur abeenitih badhaabarsa leh tan buqurem mansoofa cokol abeenih yaniinim ke ossatinahai buqureb baadhoy edde afcuunu bixseenih yanin leehi solar bixseenih yaniinimi caddoysem. Sifrat daqaarakai leem maktabakai saqalah yan Gifta Maxammad Duubai masgiddo hawdalai buqrehi dageenih sugeenih yanin leehi asiida mice mabitto heglai solar cato keenih abateh tanim ke taleeti baxra tabanai yakkeh yan buro haabboobti badhaabarsa leh tan buqure tuddiqi edde geeloonumuy isdigem. Carsitto hodiinah ummattaka ucub yallek daqut maca cidda digosna gidihi, akkel tewce sugteh tan ceeli sugehi, wo ceelata aysiida decstah tan mice mabitto heglallu cattiimaka, a ceela da carsitto hodiinah ummattaha buqure fanah korsaanamih ikraarun ibluk sunehi, took amakka cukwo taamaka kah tablenah gaba kalteh macnaha, bowluk bowluk kallehi, ale bar sekandel inki sekondeli 20 litir ceeli, 20 naake ilaa 30 hektar a buqur lenne design kabnehi. 30 hektar kaadu leysaha baxar tabanih bura haabboobte doocaysenno hinnama innimi. Taama gaba kallehi away baadho kuramara ractimi wo taama kaadu dawdo cemisenno yaana macna. Doolat Tigrayakai lowsis gubatayteh tanih tan dariifalai doolat ummattah baggeytintah tanih tan bana'adamiyyo cokoloy biyakke amobberrai leekkeh geytimah yanihan carkakisab buttai urikinni propaganditey caraggeytintah tanimi caddoysan. Adda fokot Cabdulqaadir Cali Diimun hidayoysele. Junta carkakisa dira propaganda ay balaala cokoy deedalata ummatta badaa badisakai geytimtam. Tigray rakaakiyakai doolata lowsis gubata hayteh tanih tan dariifal doolata ummatta habtah tanih tan minaadamiino cokol ke cato biyaka elle tekkeh tanih tan xiwaaxita carkakisah butta dira propagandata fooxah arxuku geytimtah tanimi tambullem. Doolata lowsisseh tanih tan dariifalla ummatta doola diinissol xultah tanimi kadda biyaka elle yekkeh yanih yaana junta carkakisa warannet yekke yaanam arxuku dirab ke deedal daagittet ay balaala coku ummatta badaa badisakai geytimtam. Reeda fayrihi baaro fincisaanam ke ummatta dongolo alfaanah yaninim xiwaaxet carkakisa asaaku ted gufeh yanih yaana fadiixata gaddata kohoy sabab teetik tekkeh tanimi tetabto kinneh tanim kaaduy celulemi hinnam. Mango waqtihi tedda xariiti sugteh tanih tan kilbatti kabihi callallet hinnamay kaadu izziti abeenih yaninni ganoy cidim ke baatilihi wararteh tanih tan dariifalla ummatta tabteh tanih tan samad baysi maacatta ke adam bari xeeloto taturra inteh tanih tan junta carkakisah butta seehdal bahteh tanih tan baatil agiirinnala beetaka kulli adda tatrussah tanih tan daagittel maysolino arxukuy ay baleela coku geytintamay tamiddigam. Junta carkakisa Amaarah rakaakiyaka gaccenaha dariifaa ke Afar rakaakiyaka gaalikoomaha dariifalla abteh tanih tan samad baysiyi taama agiirinnaka loowitaka maaxise elle itrittah tan junta carkakisa butta kinnih tanim kaaduy numuku cellittamay hinnam. Tamahaka ogutakai junta carkakisa isi cimbisseh tanih tan xarbiti sena geytimtah tanih tan Tigray shacbil dirab ke deedal propagandata away kinnihi ay suku geytimnah mayso niimi arxukuy ummatta geysiisakai deedal daagitte tatrussah tanimi tambullem. Abak nemeeteh yan koossitile aw maysol geytinnah takka ikkaha Geeyneh hinan mayso arax dhage kalah tanimih taagaha mayso araxa gufusnuhuy angaaxalluk geeytimna arxuk isummattal dirabke deedal xayukuy geeytimtam. ስልጣኖም ውሑስ ንምግባር ኣብ ከባቢና ገበርቲ ሓደግቲ ንክኾኑ። በዛ ደረጃ ከአምሃራ ኤሊት ጋር ሂሳብ እናወራርዳለን። Itiyoopiya finqisaanama elle bexe wayteh tanihtan junta agiirah tanihtan Itiyoopiya dhaylo cagusinni digaalah digaalaka geeytimtah tanimike ogutaka xisab keenik oobiseyyo akaka inteh tanihtan Itiyoophiyunuku asaaku toh eddenteh tanihtan afat baytiki neexata arxukuy Itiyoopiya ummattaha rammitiyi seexo tatrussah tanimi tambullem. Cafarak maanga Afarrattimah Televizhine katatak sugte mecet obuke katatak sugten dhaagi yamagdeti ade dhaagulli siin illi sugteyyo Maxamed Cabdu sugte.